Нянин хийирар, гьуьрметлу тамашачияр. Къенин чи тема вакцинопрофилактика я. Прививкаяр вуч ятӀа гзаф диде-бубайриз чизватӀани, аялриз прививка ийидайла гзаф вахтара абур шадлу жезва. Им тажуб жедай кар туш. Алай вахтунда гзафбуруз аялар прививкайрин куьмекдалди начагъвиликай хуьзвай азарар акунвач. 50 йис идалай вилик диде-бубайриз бугъма, ярар, чӀегидай уьгуьяр, шанкӀал жедай азар вуч ятӀа лугьун герек къвезвачир. Абур гьар кӀвале, гьар хуьре авай. Алай вахтунда и азарар чи районда авач. Чи аялар и азаррикай хуьз хьайиди тек са абуруз акси прививкаяр я. Прививкаяр ягъун чи арада адетдин кар хьанва. Вучиз лагьайтӀа, гьич са хизандизни чпин аял кьиникьал гъидай ва четин осложненияр гузвай ярарик, сад-кьве вацра чӀегидай уьгуьяр атуникай ва мефтӀедиз осложненияр гудай коклюшдик, гьар 10 начагъ хьайибурукай сад рекьизвай бугъмадик, уьмуьрлух инвалид яз амукьзавай полиомиелитдик, гзаф вахтара бесплодие арадиз гъизвай паротитдик, свинка, чӀулав лекьрез цирроз ва рак арадиз гъизвай Б гепатитдик начагъ хьана кӀандач. 40 йис идалай вилик прививкаяр ягъун себеб яз дуьньядал цӀегьер азар терг авуна. Алай вахтунда гзаф уьлквейра полиомиелит тергнава ва вири дуьньядин здравоохранениедин организацияди и азар михьиз чилин шардилай терг ийидайдахъ умуд кутазва. Прививкаяр авуналди чна чи аялрин иммунный системадиз инфекционный азарар арадиз гъизвай микробрихъ ва вирусрихъ галаз дяве чӀугун патал куьмек ийизва. Гьич са касдизни инфекционный азарриз акси врождённый иммунитет авач. Гьар са кас вичин уьмуьрда ярарик, коклюшдик, свинкадик, краснухадик начагъ жезва. Хазвай аялри инфекционный азарриз акси антителаяр дидедин бедендикай къачузва, амма абуру 6-7 вацралди куьмекда. Аял хайи 6 вацра ам ярарик, свинкадик ва краснухадик начагъ жедач. Эгер аялдиз и вахтунда винидихъ къалурнавай азарриз акси прививка авуртӀа, адан къуват зайифди жеда. ГьакӀ хьайила и прививкаяр аялдин 1 йис хьайила авуна кӀанда. Аялди дидедин бедендикай къачузвай коклюшдиз, бугъмадиз, столбнякдиз, чахуткадиз, полиомиелитдиз ва Б гепатитдиз акси антителайрин кьадар лап тӀимил я ва абурувай аялдин беден и азаррикай хуьз жедач. ГьакӀ хьайила цӀийи календарда и прививкаяр аял хайи сифте йикъалай башламишна кӀанзавайди къалурнава. Беден лигимардай гьич са серенжемдивайни прививка галачиз аял инфекционный азаррикай хуьз жедач. Гьар са вирусдиз, микробдиз ва токсиндиз беденди гьадаз акси антителаяр арадиз гъизва. Гьа и кар фикирда кьуна, вири вилик физвай уьлквейра ва Россияда календарда къалурнавай прививкаяр гьана къалурнавай вахтара ийизва. Прививка ийидалди духтурди адан сагъламвал ахтармишда. Герек хьайитӀа, ада вахтуналди прививка акъвазарда. Гьелбетда, са прививкадивайни 100 процентда аял азаррикай хуьз жезвач. Амма чавай са шакни алачиз лугьуз жеда: абуру гьар 100-дакай 95 кас бугъмадикай, ярарикай, столбнякдикай, Б гепатитдикай, краснухадикай хуьзва. Коклюшдиз, паротитдиз ва чахуткадиз акси прививка ягъайла, и процент са кӀус агъуз я, амма абур начагъ хьайитӀани, азар регьятдиз осложненияр тахьана алатда. Санал са шумуд вакцина ягъуникай къурху хьана кӀандач, абуру гузвай реакция авач ва гьар са вакцинади гузвай иммунитет бес кьадардинди жезва. Тек са чахуткадиз акси вакцина кьилди-кьилдин шприцдалди ва маса кабинетда яна кӀанда. Вахт тахьана хайи аялдизни, эгер абур сагъ яз хьайитӀа, календарда къалурнавай вахтара прививкаяр ягъиз жеда. Вири диде-бубайривай кӀанарзава кьулухъ чӀугун тавуна аялар вахтунда прививкадиз тухун. Прививкаяр галачиз аялар инфекционный азаррикай хуьз четин я. Квез чухсагъул.